าถากวักโชคลาภ หรือคาถาบูชาพระพุทธกวักของหลวงพ่อกวย พระคาถาบทนี้ หากบูชาเป็นประจำทุกวัน แล้วโชคลาภจะทยอยกันเข้ามา โดยที่ท่านจะบันดาลให้มาในทางลับ โดยที่เราไม่รู้ตัว Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mā tāva paritosante mānavatthe paramatthino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva paritosante mānavatthe paramatthino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva paritosante mānavatthe paramatthino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva paritosante mānavatthe paramatthino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva paritosante mānavatthe paramatthino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva paritosante mānavatthe paramatthino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva paritosante mānavatthe paramatthino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva paritosante mānavatthe paramatthino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi. Mā tāva paritosante mānavatthe paramatthino, nāmito devasaṅghehi mānaghātaṃ namāmi namassāmi.